And I think uright notatakhe ngoku nibonile tata Musamsele kubekhe waposta usne I think 3 days ago emposte nolaa ntuka nalaa mntana kamacelo intombazana omncinci usne kaloku noba it's been over a year since eposte ngutata Musamseleko and ke ngoku izinto uzenzele wes usne ngalaa interview ye-roles I think ebeqonjelwe kusekho nendaba ye-roles. I hope they address it, guys. Noba kuthando nesithembu noba kuzingane zesithembu. So usne I think izinto noba zirayithi ngoku bengaposta usne ezala interview ye-roles made things worse. Mangwabe. Yo, guys. Atusne Mangwabe akamthethisi after the podcast. Hayi nami ngingazumthethisa guys yaqonda utrenda for uthethela ukutya i-roll wathi usine i-roll ye-R2 yase-Pick n Pay. Ndiqonda sine uyayazi uba le nto izawudlala nationwide worldwide ku-YouTube uthi uqumbele i-roll ye-R2 yase-Pick n Pay. Yo hayi shem bandla kudura ukutya guys akudlali uthi sinoxela kuthiwa uMangwabe walila hayi kodwa nongabi hurt guys uyaqonda uba abantu kokuthatha ngayo nakooTwitter yayi-highlight laa interview laa nto ye-roll. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. So ke guys le video niyibona idlala apha yi-recap from i-live yam ebendiyenzile last night. Now bendingayiplananga ke le live bethunani abantu abaninzi ibaphosile kodwa ke bebekhona bebengenile and ibisebusuku. I think siqale ngabo-8 yophela ngo-10. So ndicaphule ke le ndawo kasine bese sahamba sathetha ngayo phaa kulaa live. Njengoba nisiva ke uba ndisithi usine kukhangeleka ngathi uxolelwe ngutata ngoba sithe sabona efaka ifoto yakhe ekubeni koba bengazange amfake nange-birthday yakhe. Siyathemba ke ba kunjalo and that izawuthi ixazululeke indaba ye-roll. Sive mhlawumbi ke necala le-story kaMangwabe. uMangwabe achaze yena kwelakhe icala uba izinto zenzeka ngolaa hlobo usine wachaza ngalo na kulaa podcast okanye akukho njalo. Anyways inkosi kakhulu ke ngokuthi nibukele le video bethuna. Xa ndiza kwenza ke i-live zawuthi make sure uba ndiyaposta ku-community tab yam ukwenzela ke uba abantu bangaphoswa ngoba abantu abaninzi bakhalazela uba ibaphostile la live. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.